تطب قلوبنا أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу Цунна дуьненахь а, эхартахь а. И ву сацам тӀеоьцург а, Цуьнга дерзор долуш а ду вай. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, дийцийша суна, нагахь АллахӀа шуна буьйса къематде кхаччалц яхъяхь, АллахӀ воцчу муьлхачу Дала йохьур ю шуна серло? Ца хеза те шуна? Ахь ала, хӀай Мухьаммад, дийцийша суна, нагахь АллахӀа шуна де къематде кхаччалц дахтахь, АллахӀ воцчу муьлхачу Деле схьаялор ю шуна буьйса, и йолчу хенахь шуьга садаӀийта? Ца го те шуна? Шен къинхетамца де а, буьйса а кхоьллина Цо шуна, цу буьйсанна чохь шуьга садаӀийтархьама, ткъа дийнахь шуьга Шен комаьршалла лехийтархьама а. ХӀун хаьа, шукур дан а ма мега аша. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ас иштта тоьшалла до, вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай хиларца а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. АллахӀа еккъа вай пайхамарна а бен кхачийна йоцу цхьацца башхаллаш ю. Цаьргахула цуьнан ларам беш, и веза хилар билгалдеш. Цхьайолу башхаллаш АллахӀа еккъа цунна цхьаьна кхачийнарш ю кху дуьненахь. Ткъа цхьайолу башхаллаш АллахӀа еккъа цунна цхьаьна кхачийнарш ю эхартахь. АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, эхартахь цунна цхьанний бен хин йоцчу башхаллашца. Цаьргахула АллахӀа цунна уггаре а лекха меттиг лур йолуш. Цаьргахула цунна уггаре а еза меттиг лун йолу, массо а пайхамарел а и веза хир волуш, берриг а элчанел а и сийлахь хир волуш. Цу башхаллашца АллахӀа вай пайхамар къастийна, и массо а пайхамаршна а, элчанашна а эхартахь тӀехула хир волуш. Бакъдолуш дукха сийлахь дарж ду и. ТӀех лекха меттиг ю и. Шена тӀехула къинхетамечу АллахӀан Ӏарш бен йоцуш. ТӀаккха вай пайхамаран дарж уггаре а деза дарж хуьлу, уггара а лекха меттиг хуьлу. Вай пайхамаран дарж уггаре а деза дарж ду. Уггаре а еза меттиг ю цунниг. Къинхетамечу АллахӀан Ӏаршан бухахь хин йолу. Цунна тӀехула, вуьшта аьлча, вай пайхамаран тӀехула цхьа а адам а хир дац. И ду и василат а, фадилат а боху дарж. Василат, иза ялсамани чуьра лекхара меттиг ю. Ткъа фадилат, иза шена тӀехула кхин дарж доцу уггаре лекхара дарж ду. Шелла а еза, кхин меттиг йоцу уггаре а еза меттиг ю и. Имам ас-СуютӀис аьлла, Ал-Хасаисул Кубра олу жайнахь: АллахӀа вай пайхамаран, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ялсаманехь йолу цуьнан меттиг сел езйина, шен Ӏаршан бухахь и хир йолуш, цу пайхамаран тӀехула цхьа а адам а хир ма дац. Вай пайхамаран елла-кх уггаре а лекха меттиг. Цу ялсамани чохь уггаре а еза меттиг. Ӏабдуллахь кӀант Джабирера дийцина, АллахӀ реза хуьлда цара шинна а, цо элира, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: нагахь моллал кхойкхуш хезначо алахь, вуьшта аьлча, молла кхайкхина ваьлча, аша алахь: «Я АллахӀ, хӀокху буьззинчу кхайкхаман а, хӀокху дӀахӀотточу ламазан а Дела, Мухьаммадан ялсаманехь василат а, фадилат а дарж лохьа». Бакъдолуш иза ялсаманехь долу цхьа дарж ду, цхьана лайний бен кхочур долуш а дац и. Ткъа и лай со хиларе сатесна а ву со, и василат дарж суна дехначунна сан шапаӀат а хир ду. Я АллахӀ! Вало, хӀай АллахӀан лай! ХӀай АллахӀан кхайкхам дийнахь пхоьазза хьайна хезаш верг! Ларлур дацара хьоьга и доӀа, берриг а пайхамарийн эла волчу пайхамарера шапаӀат хьайна хуьлуш хилча. ХӀай терго ца еш, вижина Ӏуьллург, во хӀара доӀа дан вицлуш верг, хӀай оцу доӀанца АллахӀ вазвинарг, во хьайн пайхамар дага а вогӀий, мол кхойкхуш хезча, цунна хӀора дийнахь пхоьазза доӀа деш верг. Жабира дийцинчу хьадисехь деана ма-хиллара, мол кхайкхина ваьлча, ахь ала: «Я АллахӀ, хӀокху буьззинчу кхайкхаман а, хӀокху дӀахӀотточу ламазан а Дела, Мухьаммадан ялсаманехь василат а, фадилат а дарж лохьа». Бакъдолуш и ялсаман чуьра цхьа дарж ду, и василат ялсаман чуьра лекха меттиг ю. Цхьана лайний бен хир йолуш яц и. Цхьана лайна хила язйина ю и. И лай со хиларе сатесна ву-кх со, аьлла пайхамара. И меттиг цунна хир йолуш а ю. Цуьнан ду и дарж. Вай пайхамарний бен дина а дац и дарж, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь уггаре а лараме адам ду и. Суна василат дарж дехчунна сан шапаӀат хир ду, аьлла пайхамара. Сахьихь жайнахь Ӏамран кӀант ӀабдуллахӀа дийцинчу хьадисехь деана, АллахӀ реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а, цуьнан нанна а, элира цо: АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, шайна мол кхойкхуш хезча, цо оллург цунна тӀаьхьара ала, цул тӀаьхьа суна салават дилла. Суна цхьа салават диллинчунна АллахӀа 10 салават дуьллур ду. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а, беркат а де ахь тхан эланах, хьайн элчанах Мухьаммадах. Дилла цунна салават. Беха цунна къинхетам. Эшам ма бе шайна, и хьахо вицварца, цунна салават ца дилларца. Хьехаве и пайхамар, хьехаве и. Дахка цунна, цу пайхамарна салаваташ. Шайна азан деш хезча, цо оллург цунна тӀаьхьа а алий, юха суна салават дилла. Суна цхьа салават диллинчунна АллахӀа 10 салават дуьллур ду, ма боху пайхамара. Цул тӀаьхьа суна АллахӀе василат дарж деха. Суна АллахӀе и лаккхара дарж дехчунна ялсамане хир ю, боху пайхамара. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь тхан пайхамарх. Я АллахӀ, лохьа тхан пайхамарна и василат дарж. Иштта фадилат дарж а. И василат, Аль-Хьафиз Ибн Касир ма-аллара, уггаре а лакхара дарж ду ялсамани чохь. Ткъа фадилат, иза массо а даржашна тӀехула долу дарж ду. Я и фадилат, иза василат ду. Кхин а тӀечӀагӀдеш аьлла ду и. Анас ибн Малика боху, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: василат, иза ялсамани чуьра меттиг ю. Дарж ду и, шена тӀехула къинхетамечу АллахӀан Ӏарш бен йоцуш долу. Цу даржан тӀехула АллахӀан Ӏарш бен яц. Хьенан ю и меттиг? Хьан ду те и дарж? АллахӀа ша хаьржинчу деккъа цхьана адаман ду и. Иза Ӏаднан тӀаьхьенах волу пайхамар ву. Ванне вуй те? Ванне вуй те Мухьаммад санна кхин цхьа а? Ванне вуй те АллахӀан элча саннарг, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а? ВаллахӀи, вац-кх. АллахӀа дуьненахь а, эхартахь а ларам бина цуьнан. АллахӀа еккъа цунна дӀалур йолуш ю и меттиг, и лаккхара дарж. Массо а пайхамарш а, массо а нах а хьоьгур бу АллахӀан элчанна хиндолчу цу даржах. АллахӀера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай сан эла. АллахӀа мел кхоьллина болу кхоллам, пайхамарш а, элчанаш а, маликаш а, халкъаш а, адамаш а, жиннаш а, уьш берриге а Далла муьтӀахь хиларна, Цо аьтто а бина, ялсамани уьйтӀахь Ӏачу хенахь, хьо уггаре а лакхара даржехь меттигехь хир ву, хӀай пайхамар. Хьайн Далла гергахь хьо веза хиларна кхаьчча хьуна и меттиг, хӀай АллахӀан элча. Хьайн Далла гергахь хьо веза хиларна яьккхина ахь и. Хьайн Далла тӀех муьтӀахь тӀех хьаставелла хиларца яьккхина ахь и меттиг. И ду и василат. Лаккхара, уггаре а деза ялсаманера дарж. Цундела вай пайхамар весет дина вайга. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, весет дина шен дерриг а уммате. БӀаьрганегӀар тухучу юкъанна а ша виц ма ве, даимна а шайн пайхамарца уьйр хӀоьттина хила аьлла, шайн синош догӀмаш чохь мел ду. Пайхамар дагайоуьйту шен умматан и меттиг, и дарж хӀора дийнахь, молла кхайкхинчул тӀаьхьа, азан дича, хӀора ламазан дӀакхойкхучу кхайкхамехь. Шайна молла кхойкхуш хезча, цо оллург цунна тӀаьхьара ала, цул тӀаьхьа суна салават дилла. Суна цкъа салават диллинчунна АллахӀа цунна дуьхьал 10 салават дуьллу. Цул тӀаьхьа суна василат дарж деха, бах пайхамара. Бакъдолуш иза цхьа меттиг, цхьа дарж ду. И меттиг, и дарж Делан цхьана лайне бен кхочур долуш а дац. Ткъа иза вай пайхамар ву, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна василат дехначунна сан шапаӀат хир ду, ма бах пайхамара. ХӀай эшамехь верг! ХӀай эшамехь ерг! Варийлахь, варийлахь! Диц ма лолаш шиъ а, молла ма кхайкхинехь, и доӀа дан. Я АллахӀ, аьтто бехьа тхан. Я АллахӀ, хьо бен вац-кх аьтто бийриг. Ва тхан Дела, ма дицдалийта ахь тхуна и доӀа дан. Массо а адамал веза волчун шапаӀат тхуна кхачийтархьама. Ма дицдалийталахь тхуна и доӀа, и дан цкъа а дагар ма далийталахь тхуна, тхан догӀмаш чохь синош мел ду. Цул тӀаьхьа суна василат дарж деха, бах пайхамара. ХӀара доӀа динчун. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Сан шапаӀат хир ду, бах пайхамара. Ткъа кхечу хьадисехь, ялсамане хир ю цунна аьлла деана. ХӀунда аьлча декъа пайхамарна хилийтар доьху ахь и дарж. Хьайна ца доьху ахь и дарж. Я кхечу цхьанне пайхамарна а ца доьху ахь. Мелхо а вай пайхамарна доьху ахь и. Цундела АллахӀа меттахӀоттадо хьуна и, вай пайхамаре шапаӀат дайтарца. АллахӀа цунна дуьхьал ялсамане яларца меттахӀоттадо хьуна и. Я АллахӀ, лохьа тхуна ялсамане. Дехьа тхо цуьнан охӀлунах. Хьайн сийлахь юьхь гайтий, зовкх а хьийгийталахь тхоьга. Тхан ирс дайий тхо дакъаза а ма дахалахь. Нийса новкъах дохадай зе а ма зелахь. Я АллахӀ, ларделахь тхо галдовларх, гӀалатах, хьайн пайхамарца цхьаьна а тохалахь тхо эхартахь. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك ربك للأنام.